Adri, kolega Larmonie Cecilia, miembronan di Parlamento, bon dia, baluartenan, lidernan sindikal i tambe públiko presente, un felis dia pa kada un di bosnan. Komo minister enkargá ku enseñansa, siensia, kultura i deporte, mi ta sinti mi mes honrá di por dirigí palabra na boso riba e dia tan importante aki. Awe djeshete di yüli binti 22 ta eksaktamente shen aña despues di un lucha ku pa mi ta simbolisá kurashi, forsa i dignidat. Mi ta bai papia awe no solamente komo minister i eks sindikalista, pero mas ku tur kos komo un yu di Kòrsou salí for di e kuna di e klase trahadó, pober, humilde i digno. E lucha ku nos ta rekordá awe ta un lucha ku trahadornan di haf a kuminsá pa mantené nan dignidat, komo obreronan ku ta traha duru pa nan pan di kada dia. Komo eks sindikalista, e lucha aki semper a inspirá mi. Debí ku e lucha aki tabata unu kaminda trahadornan a lucha pa rèspèt i igualdat. Nan no por a aseptá ku ta baha nan salario i a konsekuensia di nan protesta ta bin ku trahadornan strahero pa tuma over. Awe nos ta bibando shen aña despues. Mester realisá ku e manera ku nos pueblo a ser eduká den añanan 20 i 30 tabata di tal forma ku nan mester a obedesí i nan tabata sumiso. No opstante edukashon aki, e trahadornan den haf a bisa ta basta. Nos no por soportá inhustisia mas i nan a sali pa nan derechonan. Mi ta enfatisá, i manera historiadónan a bisa, ku esaki tabata e promé lucha ku trahadornan i nan sindikato a hiba na Kòrsou na defensa di e klase trahadó. E lucha den haf, esun na De Nieuwpoort den añanan 50, huntu ku e lucha di 30 di mei 1969, ta base di fortalesa sindikal. Mi ta konvensí ku Felix Chakuto ta un di nos lidernan ku a sa di guia i eduká su kompañeronan. Pero tambe Felix a asumí responsabilidat di su echonan. Esaki debí ku despues ku e wèlguistanan a drenta ofisina di KWIM tabata tin konfrontashonnan ku polis i guarnishon. Tabata tin lòsmentu di tiru di atvertensia ku komo konsekuensia vários herido i dos morto. Ora trankilidat a bolbe reina, Felix mes a bai entregá serka prokurador general. A sentensi'é i a laña kastigu mas haltu ku tur esunnan kondená, esta 9 aña di prizòn pa su papel di lider den e disturbionan. Un lider mester sa ku e mester asumí su responsabilidat na momentu ku e ta guia su hendenan. Liderá den arena sindikal no ta solamente defendé e klase trahadó, e ta tambe eduká e trahadó pa e komprondé su ròl komo empleado i siudadano den e pais aki. Ami komo minister ta pone Felix Chakuto na nivel di héroenan ku nos a konosé den e pais aki manera Tula, Bashan Karpata, pa menshoná algun. Tur dos tabata hòmbernan di prinsipio i ku no tabata tin miedu di karga konsekuensia di un lucha pa para pa prinsipionan ku nan a lucha p'e. Ora ami, komo yu di hendenan humilde, salí for di e klase trahadó, analisá Felix Chakuto su komportashon, mi ta sinti mi mes orguyoso di mi orígen. Nos orígen ta di hende humilde pero responsabel. Nos orígen di pobresa ku no por ser korumpí pa kosnan di mundu, pero mas pa tur kos nos orígen ta unu kaminda dignidat, honestidat. i forsa pa logra nos bienestar general i partikular na promé lugá. Ta p'esei awe mi ke hasi un yamada na mundu sindikal pa kuminsá invertí den formashon i edukashon di boso organisashonnan i miembronan. Ta falta formashon den analisá i komprondé un kontrato kolektivo. Ta falta formashon den téknika di negosiashon. Ta falta formashon den konosementu di nos leinan laboral i ta falta formashon di siudadanonan ku aspirashonnan sindikal. Trabou sindikal ta un vokashon i no un hèrmènt pa buska gloria i fama. Despues di shen aña di lucha, nos no mester tapa nos wowo pa e realidat sindikal ku nos ta biba aki na Kòrsou. Demasiado desunion bou di esnan den área sindikal, ku komo konsekuensia ku a debilitá e forsa laboral sindikal. I mi ta kontentu ku den historia di shen aña aki mi por a forma parti di un sindikato ku a skohe pa uni forsa ku un otro sindikato na bienestar di e klase trahadó ku nos ta representá i no a skohe pa mas segmentashon. Dikon mi ta menshoná tur esaki? Debí ku ora nos traha den union, nos por logra adelanto i prosperidat. Nos ta biba den un mundu kaminda kada bia di nobo nos ta wòrdu sorprendé pa desaroyonan ku ta afektá nos salú, nos ekonomia, nos finansa i te asta nos outonomia. Pero tambe kuponan di trabou i mas importante kada un di nos su famianan. Den un palabra, ta nos tur, mi ta ripití, ta nos tur di un forma òf otro a i ta wòrdu afektá pa e desaroyonan aki. Ta p'esei, na momento ku nos stòp di mira nos luchanan di forma isolá i nos hiba e lucha for di un perspektiva mas amplio, kaminda nos ta tene kuenta ku e realidatnan den kual nos ta biba den, e lucha lo kontribuí na adelanto di Kòrsou kompleto i no na adelanto di un sektor so. Por último, bo por ta di akuerdo òf den desakuerdo ku loke mi a trese dilanti awe mainta. Pero ami, awe komo siudadano i mandatario, ta ba mi kabes i aseptá ora nos pidi Tula pa e warda un ratu i no wak ainda, debí ku nos tin hopi kos di drecha ainda. Meskos mi ta konvensí ku nos mester pidi Félix Chacuto tambe warda un ratu i no wak ainda, debí ku den sindikalismo tambe nos tin hopi kos di drecha ainda. Danki i ku Dios bendishoná kada un di bosan ku sabiduria i un salú ekselente.